Pensilvaniya eyolatining Filadelfiya shahridamiz. Bu yerga ham Qurbon bayrami tajlil bo'lmoqda. Afg'oniston musulmonlari va dunyo musulmonlariki hozir Amerikaga yashab turgan, bular ham Qurbon bayramini bu yerga yakshanba kuni rasman tajlil qildilar. Shukr, shu hol afg'onlar te'dodi ko'paygan, hammamiz bir joqqa idni tajlil qilamiz. O'sha ob-havoyi idi vatani bitta shu yerga ham his bo'ladi. Vatandoshlar bilan yuragini ochib, idni bir-birimiz bilan bag'alma-quchoqma-quchoq bo'lib, ana idni samimiyatga shu yerga ham tajlil qilamiz, yaxshi. Amerikaga ko'p id bundoq sodda tajlil bo'ladi, ko'proq tamom shaharlariga bir ro'za tajlil bo'ladi, ro'za avval, ro'za duvvumdan har kim ishiga, nimasiga eshitadi. Fomillar bir-birini uyiga borib keladi. O'sha bir ro'zaki, o'sha ro'za avvalda namozni o'qigandan nari, sonra fomillar bir-birini ko'rishib, bu uylariga borib, o'sha idni bir fazoyi ko'p bir yaxshiga tajlil qiladilar.